ekta vlog banai thakishe. Last time banai thaka nisna. Aji bi moi aro yate ahi jaise ki bosti te etu la road construction kuribole karne moikhan bishi bhabna kuri thaka etu 13 years bhitor te moikhan aji 2024 te road newly construct kurina ase. To moi yate aji toh ki hoile bi moi la bike loi jaina moi la bosti punchibo koina moi kosis kuri ase. To sabo punchibo na nai, ghor punchibo na nai, ek baar moi try kuribo. To kam kura laga etu khan hoise koile to bosti manu khan bishi khushi pai na kam kuri thakia suru hoise koina, road construction tu suru hoise koina koa time te bosti manu khan bi bishi khushi pai na ketia punchibo na koina rukhi thaki ase. To aji moi tu punchibole ase koina bhabna tu mon bishi dangor ase hoile bi ki jane punchibo na nai, olop kam kura piche te jaina sambhal try kuri sabo koina moi la bike loi jaina ase. Hoile bi eman letera hoi jaise de road etia khunda karne. Hawa mari ase, dust khan lagi ase ena kurina bishi dust lagi na ase. To kam kura din para loina aji tak thola nai. To moi khan gao khan te hoile bi nohoile bi etu kapra khan te hoile bi hawa marise koile to road khundi thaka time te ekdum moi khan logote moila ahi jai de. To etu gari bi bishi letera hoi thakibo pare, hoile bi loi jaina moi dikhai dibo, gari bi eman letera ase. To aji Saturday din te moikhan kam kura laga eneka rasta te roots khan, khuri khan dangor dangor para block kurina thakishe, eneka kurina etu khan moi kam te milina kam kuri thakishe, ena kurina moikhan etu thakai ulai dina etia toh kam kuri kuri jai ase. Ena kurina purana moikhan para olop alignment kurina rakha tate join kuri ase. To tate join hoise koile toh moikhan footpath rasta para moi ki hoile bi bosti jai sabo koina bhabna toh hoi ase. To sabo punchibo na nai, ekbar try kuri sabo. Ena kurina yate etu khan root khan toh pelai dina jaina bosti puncha laga kina punchishe etu moi dikhai dibo. Kile rasta te tu vlogging kuribo naparibo. Rasta te vlogging kuribole tu eman letera ase. Ghas khan bi sapha hua nai, etu khan karne etu ghas khan para camera logote lagise koile toh giri jabo, nahoile bi kiba break hoi jabo, enika ase. Etu karne moi jaina bosti puncha laga hi dikhai dibo de. Etu bosti punchi na kina hoise etu dikhai dibo. To punchibo na nai, etu tu eman sure nai, hoile bi etia purana moikhan footpath berai thaka laga etu puncha nai, etu punchise koile moi dikhai dibo. To moikhan sabi ena kam kuri ase. To aji kam kura laga toh yate para kam kuri kuri jai ase, ena kurina loi jai dibo. To sabi sob mili kena manu, machine eneka sob mili kena ena kam kuri ase. To in charge bi tai bi mon rukhibo napare, etu karne bishi kam kuri ase. To khuri dangor dangor eneka roots khan philai na moikhan jai ase. Etu roots khan etu khan sob philai lobo. Philai loa piche te moikhan jai na purana road te punchibole ase de. To roots tu pathor opor te bishi kiba join kurina thakishe. To ki hoile bi etu khan philai na jabo koina moikhan la rasta main road te etu block hoina thaka etu karne moikhan etu sapha kuri ase. To bishi excited hobo de, sob manu karne nohoi, hoile bi bosti manu khan na, bosti manu khan karne bishi excited hobo. To etu tu eni kiba moi aji ja laga kam kura laga hi dikhai di ase. Hoile bi Nagaland government para moikhan logote morom kura nisna moikhan la leader khan para moikhan logote kotha ekjon ekjon kotha kura time te tahan la modot para hi etu kam kura ase. To sabi tahan la pratna loina moikhan kam kuri thaka time te aji tu kam bishi bhag tu maximum tu bari jaise eneka ase mon te bhabna kura tu. To mon jaina aji tu bosti punchi lobole kosis kura ase. To sob manu khushi para aji tu kam kura ase. To kali Sunday ase, etu karne moikhan aji rati eman try kura ase. To sabi etu khan bi sob philai dibole ase. To loi jaina moi dikhai dibo. To olop sam hoina hi punchibo pare. To moi puncha piche te moi puncha laga dikhai dibo de. To rasta bera laga tu koa nisna bishi letera ase, etu karne na dikhabo. To jaina bosti puncha piche te dikhai dibo. To yate para kam kuri kuri na jabo. To etia tu punchibole olop bi bachi na ase. Etu root tu philai na jaise koile tu punchibole ase. Etu punchise koile bosti punchi na apni khan logote update dibo de. So guys, etia toh punchi jaise, toh sabi moi la bike, moi la ghor punchi na yate bahar te park kurina ase de etu. Thank you. Moi aji la vlog tu etu taki thakishe. Next vlog te khushi para log pabo. Stay safe and goodbye.